Үнэгэн ябажа ябана. Харыт даа. Ямар гоё. Думаю, что за гости пожаловали к нам? Да, ну вот видите как. А такой, смотри, восход такой красивый. Саашаа ябаад. Шагает, да? Ага. Бидэ хэдэ Зүхэлиин һургуулиин хажууда байнабди. Би хэдэ бишыхан байхада, дүрбэдэхи, гурбадахи класста һуража байхада, вот энэ хада байна лэ даа. Энэ хада байна. Энэ хада дээрэ гаража хэдэ пионернүүд манда улаан галстук үгдэг байгаа. Иимэ угаа ехэ һайхан зугаа болодог байгаа даа тии. И энэ школамнай, һургуулимнай вот байна лэ даа. Мүнөө иимэ һайхан, харыт хэдэ. 1958-дахи жэлдэ энэ һургуули нээгээ, мүнөө болосороо байна. Нютагай хүрьһэнүүдые үзэжэ ябанабди. Тиигээд танай гоё һайхан нютагта ерээд байхадаа ехэ баяртай байнабди.